Ganam, ndiyakuvusa unengathi unengxaki apha efowunini. Hey, kunzima. Kaloku njengoba kusweleke udade wethu. Kuzotshiswa amaqhosha ngoku. Ndikuvile usithi. Kufuneke ndigodukile. Eyona nto ke endenza ndibe ngathi ndixhalabile apha efowunini njengondiva nje. Uye yena lo mntanakhe kuthiwa nguNalethi. Lo mntana osisidalwa. Ngoku eyona nto indidlayo kukuba ngaba ndithi xa ndijonga phaa kwelaa khaya andiqondi kwamntu ongashiyenga noNalethi. And kuzojongwa wena. Injalo ka. Kuzojongwa wena. Ibe kaloku sisi nguyena mntu ebesehlele khona kushiyeke yena phana ekhaya. Ngoku hayi andikazi. Uzawuthi ucinga uthini ke wena? Ndingabuye ndithini kaloku? Bonakala ngathi ndibophelelekile. Ngoba kaloku akekho omnye umntu. Nokuthi kaloku abahlali bandijongile. Awuna choice. Ndiqinisekile ngoku into yoba kuthiwa hayi kaloku ukhona umakazi wabo. Ndiyanyanzeleka ke ngoba ndimthathe. Sithatha ke wena isidalwa. Hayi, ingxaki uzoyithini nale? Ave ndingasifuni isidalwa. Ave ndingasifuni. Andisifuni nokusibona ingakumbi lesi sakhe. Ndive ndizotheke ziseza sigoqekile. Siyandithanda ke uyofika naso sindoyamile. Hayi usengxakini fast. Kaloku eyona nto endaba ingxaki apha esidalweni. Lokhu uzawusithatha nje funeka wazi ubana uzoba nee-expenses ezimore. Ngoba kaloku unjeyana lo mntu izawutshintsha ngokule ndlela benihleli ngayo. Funeka ngokuyifaka apha engqondweni loo nto leyo ubana uzoba nemali eninzi ozoyisebenzisa. Ngoba kaloku sisidalwa lo mntu ukhona into angakwazi ukuzenza. Hayi usengxakini. Hayi ke lapho mnganam. Akho nto ndizoyenza. Kukuhlala kumthatha nje ndihlale nje ahlale nje. Akho nto ndizomnika yona. Kaloku mna ndizamela abantwana bam nabantwana bam. Mna usisi zange wandenzela kwanto. Ndiyamthatha nje kuba ndisenzela abantu belane. Ngapha koko hayi endingafuni ukuyingena mna le nto. Endingakuba nini. Molweni bantwana bam. Molweni. Vuyisa, niyaphila bemalanga? Hayi siyaphila lo mntu ukhathele. Umntu ukhathele itshisile lilanga. Litshilo mama. Eyiphi ke mama? UNalethi lona. UNalethi kaloku ndiye ndabona into yoba ngeke. Njengoba bekutshiswa impahla zikasisi namhlanje, kwacaba akho mntu uzoyenga kuye nabo mandimthathe. Ma, siyazi ukuthi uNalethi. Into ezama ukuyiqonda ukuthi ufuna nda. Uzohlala apha ekhaya. Uzohlala apha ekhaya uNalethi nathi. Uzohlala apha ekhaya. Thatha sibheke yakhe please. Hamba sisi. Akakazakwazi ukuhlala la ekhaya lo muntu uzoba ngumthwalo ka. Anindimamele, ndikhathele bantwana bam. Mna ndiyicingisisile le nto phambi uba ndibe ndiyenza. Uyazi uba ngodizam ndiyayicinga into yoba uzoba luncedo lunjani uNalethi Kanjani? uNalethi uyarhola. Ndiva ngoku bendicinga lonke ixesha urhola le mali yabantwana abancinci. Ndithe xa ndiva phaa ngexesha kuthethwayo kwathi urhola le mali eninzi. Aniyiboni bantwana bam uba le mali yiyona sophila ngayo ekhaya? mina mama unandaba nemali yakhe yolo ma akakwazi ukuhlala bazothini na abantu cabanga nje siswami sisiyaphuma sisiyahamba siyakhonja khonja uhle ndimameleni bantwana bam. uNalethi andikaze ndamthanda mna ngelanga elilodwa. Andifuni kwasidalwe ekhaya. Nibona nje abantu abamandonwabanga nam kodwa ndizothini? Ngoba kaloku nani yasibona isimo silapha ekhaya kuzoba ngcono ngokukhona uNalethi apha ekhaya. Sizodla yena ngoba kumdinga yena ndimdinga omdinga. Yiyona mali le ndiyidingayo endinganokwazi futhi bendithatha ikhadi lodwa ndishiye yena. Bekumele ize ndimthathe nani? Hayi kodwa nawe mama thobani umoya izinto zenzayo Ndikwanga ukuthi sisidalwa sifike nomama pheka andiyazi noba singaphotha kanjani. Yo uzohlala phaa konke ngoku uhlala ekhaya usathi uzohlala phaa kokwena uhlala ekhaya sisi and uzinzile akho lapha yakhona umama wava wasixelela ndifike wathi akayindawo uzohlala la. Andidikwanga atsho nizonza njani ke ngokuba makahambe kwazi uhlala nesidalwa ikhona into akazuyenza ke ngoku nathi abantu abayenza. Hayi uyabona xa injalo ufuna uba niyenzeni nimhlukumeze ahlambize akline tshomi ima uzoklina kanjani ngoba lo ulona engalweni uzohamba kufuneka nimhlukumeze adahamba uzokade ahlale pha nani nimhlukumeze. Sengizokwenza ngikwenze na ukudla
Sibona ke sesidalwa sihleli phansi saphakama siwenze Ngeke wena. Ngeke. uyandijika mnashe mama ngazavuka bathe bathina lusoloko nje yathutha. Akamsapho umama lo. Akazi ukuthi abantu abanje bahlala kopeleje abashonela abazali. Lesena science. Uzozibona bathi yabona lo uzohamba ke la endlini. Uzohamba. Uzohamba. Chazela sana. Hayi phela ngiyakwazi ukuthi uyamaka ngisenenye. Xalela ke sana kule game. Chazela. Hayi ungeke. Ayikho nje lento yakho. Angizwanga. Nami ngilambile. Manje mawulambile ungenaphi mina? Kukuphi la kindla? Hayi lamela ntombazana akusekindla. Ngokwena ukuhle. Manga ulambile ke sisi. Uzohamba uyovusa abazali bakhe amathuneni utshele ngasulambile. Ngiyelisa. Finally ibhadi lethu. Sisi. Udunula umqala kade. Angeke. Kangaka na. Ngokutheni ngobonatya nodwa kupho kwakho ukutya. Utheni ngamenzelanga? Hayi bobuthi. Kukuphi la? Akusikibo la. Ene futhi wabona umuntu kuphelele nezandla nenyawo. Manga ufika ngasulambile akashona khona kitchen. Kaloku nani xa senza ukutya fama naye niyamenzela mos. Ngoba kutheni kanti? Walapha mos kutheni ngumntana kuwena mosulona. Wallahi umntana sikhayo nje ke. Hayi phofu nama ngimazi. Ngabele umama ezina abantwana ba right nje. Onje. Endilapha mina ngazo siyingane zalakha sibathathu. Owes4 yena cha ngimasi. But manga uyamzwela manje ufila ngazuthi. Why yona kumeze lihlukana nathi phasi manje? Uphuke naye futhi. Hambe naye vele. Ngizokwenzela ukutya. Mbaza ngoba kutheni. Yazi mina nje nalokudla nje hi sengifila ngazuthi ngisuthi. Right, my sister. Yabuya kanjani? Ngana uphumlana. Uphumlani uzomthini? So diskina man. Uphumlani usaphumile nje. Lo voya abina. Ngitshela. Xokelana. Kanjani? Xokelana. Nam right kuzini. Asibangene man etiskini man. Asibangene phosithanda. Eke ndifumana xa nobabini apha. Futhi nina kanikeni uphatha unaleti kakubi. Yintoni kaningxakeni? Uyuma ngojabe usifuthe uzapha uzosixela nonsense. Icimba ilungile lento le nina niyenza kunaleti. Uba nina nimkhethe xa nisenza ezinye izinto. Uzofila kanjani yena? Ubani ukhathalela i-feelings zakhe? Ubani unexesha lokuba ufila kanjani xa kutheni? Unaleti ngwalapha. Yo. Sonke fama siphathana ngokulinganayo. Okwalapha Walapho unaleti. akubona ke kubo la ukithi. Sekhaya. Sekhaya. Akubona nje ukubona lento. Enoba yena mhlawumbe ke uzothini ke yena xa nginguyena walapha. Ulaledi yabona le ndlela esimtreat ngayo. Uyayideserve. Exactly. Uyayideserve sizuyeka until aphuma phela. And mina ngizomake sure ukuthi ngimtreata bad. Aze aphume la Uzosiphumela. uzosiphumela yena. Kazophuma yephi? Kukwabo apho uzophuma yephi? Abantu abanjengayi abadeserve ukuhlapha ekhaya. Mina bayele ama-orphanage la bahlala khona endaweni e-right for yena not la khaya. Sabe sibonekele kodwa kazuyena naleti kukwabo apha. Sithemba ndivakele kunobabini. Inoba kuzogcina isidalwa kwelo. Khawuhambe wethu asiphazamisa. Hayi. Ngoba every day izodlala naleti naleti. Namanje asendikosini ngishina yakhe. Uhlezi sese. Uzawuthi intona uzosomthathile. Ngabona ndithini kanti? Hayibo, kuhle mntanam. Utheni wangathi ukwatile nje? Kuhle, kuhle. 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 Yintoni mntanam? Yintoni? Wenzeke ntoni? Akuyena nama unaleti. Wenze ntoni? Sisi mangabe sibuye eshop laphaya siyahamba sidibana nabo Phumlani. Bese kukhuluma noPhumlani Oh. kusinamadoda unaleti. Uphumlani? uPhumlani wakho ma. Yo. Nansi le nto lami ngayifuni. Nansi le nto lami ngayifuni. Ngoba lo mntwana ngokuyingxaki yena kuqala. Ufuna ukunakekela into ozokwenzela ufuna ukuzisela mna umntwana. Nansi ke le nto. Ntwana yabantu apha elalini ngeke bayibone loo nto. Ngoba kaloku nazovela ndingathi ngumntwana ombi xa ndingamthanda umntwana kadadewethu. Ayizofuna wenza into. Kukho abantwana abakhubazekileyo indlela abawathanda ngayo amadoda.
Nansi ke ngolento ivele. Hayi angizumelana nawe. Mama omela ahambe lo muntu la. Hayi Udinga lo muntu la. nami kuzovele nenza indlela ngoba kaloku ngeke ndikwazi ukuhlala nomntwana mna ndinabami abantwana ngoku ufika isidalo endisithole esingenabantu ndizosinakekela nasi ngosona sifuna undizise lo mnye umthwalo hayi ngeke andikasazi noba ndizosithini sona hayi ngeke Ixoxe umuntu uze lamadoda wena ifamithi uzobe sewenza njani noma kumele ahambe lo muntu. ngeke ndikwazi mnganami yiyo le nto bendihlala ndithetha ngayo ntona ke nami ndicindezelekile andiyikho into endingayenza ngoba kaloku umntwana kadadewethu amehlo abantu ajonge mna phelani abayazi mna ndikukokosile lapha ndikuxoxile ngoba ndikusidala into yiyo kanti wesiphilisa ufuna ntona besithubeni konale konke ukume nayo ukuthi mayekuthini unje uphumlana ngafuna waze wandeyenza akho nento kwandishiya nayo umntana mama inde cha into endenzeleyo lapha ebomini kukundishiya nesidalwa sakhe bamela yinto ndizoyithile naye ndikuqakile wagqiba wafa washiya umeleni phaya ekitchen ndikufuna kulungile okakudlokaawazi baphekela wena kanti wena uphilile sisidalwa esinani lezi wo hayi ngeke sazahlupheka emhlabeni ngamanyalani masihlale phansi mnganami masihlale phansi Wena uzophuma la ekhaya uthanda ungathandi. Yabo manje kushubile. Kushubele manje sisi. Ngibheke nje. Ngibheke nje. Pheke lapho pheke sifuna ukudla thina. Yabona shembu sisi sobantu. Uphumlana wami uzohlukana ngenayo. Noma ngabe ukukhulumisa kwani kumele avoid. Ungam-avoidanga. Yimi nawe la endlini. I will make sure ukuthi uma uyakhipha la endlini. Wephumlana awusabele ndikubiza into lenivayo Intoni ngomama? ufuna ntoni kwasasidalo Esibe sidalwa mama. awusazi uyasazi isidalo endithetha ngaso uyasazi ufuna ntoni kulaa mntana ukhubazekileyo ufuna ubanjwa Hayi bo mama usudulu sisidalwa kaloku na. ndithi yintoni esisidalo ndilitshintshela igama ndilibize ngenye indlela ukhubazekile laa mntu uzawubanjwa Ngokunjani ndiyamthanda. yeyi ulazela uthandwa wena ulazela uthandwa wazi ntoni ngothanda uzondiphendula ngosibe siphikisana ngamazwi ukwazela uthandwa wena hlukana nalaa mntana uba ndike ndaphinde ndeva kusithiwa ubulala mntana ndizakubulala fi hlukana nalaa mntana ukhubazekile laa mntana wasobulu ndakubetha heyi undiphendulela ntoni shanapha ngaphinde ndikubone phaa wena usile fokof Hello. Sisi siyaphila. Akho nto ninjani nina? Oh ewe sisi. Kukuko lapho nguye naluthetha naye. Ndithetha nabani mina? Unonhlalonhle? Oh. Benifuna uzosibona. Nini ke nona? Lo siya kumvulo. Ayike kulungile ke sisi, kulungile. Sizonilindela. Ibingekho kodwa ingxaki. Oh hayi ke sisi ayike kulungile ke. Sawulilinda. Enkosi ke nona, enkosi. Wow. Yenzike. Yobonaka. Ufunda. Awunayo indawo ngayo kuphelele apha. Ulinge. Hamba. Angahlala phansi kwabanye abantwana.
emile lapha hamba wahlala phaa esofeni kwabanye abantwana khi Mama, Miss Madolo. Ndihamba no Miss Magwayi. Besikhe sathetha efowunini. Sisi. Loo nto aveni bahle. Siyabonga mama. Nibahle nyani ntana. Siyabonga mama. Sisuka kwela sebe lezenhlalonhle. Njengoba ubusitsho. Sifonelwe ma. Umuntu olapha elalini, mhlawumbe ehlaleni. Ulilungelo lakhe ke maxa engafuni ukuveza uba singamvezi thina ezi-social workers. But sizozijongela imeko le ebeyiripoti efowunini usifonele. Uthi kutheni? Unomntwana apha ma enihlala naye, ungumntwana uthe efowunini ungumntwana o-disabled. Unaledi lo esinaye. Unaledi mango kabani? Unaledi kaloku sisi ngumntana wodadewethu endizamfeli wakhe mna othe kulo nyanga ephelileyo wabe uyasishiya. Ndamthatha ke unaledi ngenxa yoba ndibonile uba angeke umntana kadadewethu ndimyeke kwesasimo bendisibona pha. Njena bonga mandimthathe ke ndizohlala naye lapha. Bendingenze ndikwazi ukuzixolela bendingekhange ndiyithande ime umntana kadadewethu behleli kuyo phaa ndaqoma mandimthathe. Kaloku ayikho indawo ngayo kuyo lo mntwana ulilungelo apha kum. Aba bantwana basefana nosisi wakhe sebefana nodade wabo. Okay ma, it's fine ndibona kuloo ndawo. Ubutata wakhe? Hayi, andimazi butata kaNaledi. Ngoba kaloku usisi wayehlala ngapha eThekwini wabuya noNaledi lo usisi sekemphethe ngesandla zingasange zayiva ke imbali kadade wakhe uba iphi na. Ewe sisi. It's fine ndivile kuloo ndawo. Umntwana ngamnye ma unamalungelo. Ungakhathazeki ndizobuza imibuzo straight engamalungelo akhe. Ndizoqala ngokubuza uyarhola ma? Unaledi uyarhola. Okay mama. Thank you for that. Uyafunda mama? Hayi akakafundi Naledi. Engafundi nje mama kukuba ngaba kaloku uNaledi uyambona uba ungumntwana ontengente. Kuye kuthi ke nakulamalanga ndiphinde ndibona umntana mngeke. Enye into ke Nkosi yami usafika ndisafuna noba ke ngonami makaka ndimqhele kaloku ndiye ndimtotose ndimnike uthando. Yini na unomnika naxa sele buye esikolweni. Miss Magwayi, uyibonile kwikhonto offer? Ndibonile ke tana. Uyazi ke ndinecebo ifuna uba sibagqubule ngoxa siphinde sibuye. Singabuyi ngala 2 months sithethe ngayo. Noba sifike nje emva kwenyanga or 2 weeks. Uyaphi? Uthi mama ntoni? Iimam zakho zeziphi uphendula kanjani qophela kanjani? Kanti ungakhuzanga ngesi sidaba sakho. Utheni ungeva nje ubabeli wena mani? Utsho ngobam ngeje. Uyaphi? Dujija umleze ethi uyaphi? Linguphume ngalagate bamazamxolela ke mna sisi. Utheni na wena wangathi ungumakhwenkweni? Hleli uthi ufuna ukubhibhe emakhwenkweni. Hayi awuziphathe kakuhle. Angazi ngizizwa kanjani namhlanje. Nalobuhlungu enhlizweni yami obungachazeki. Inesibibithwalo singaphakathi kimi singabekezeleleki. Andoni njaya. Hayi mana vakethi yani isidalwa. Evethu. Isidalwa phanga yo. Kame kwenza. Sisiliki man. Yo, kunini ngicela mfethu. Indaba kanje. Uba ndiyeke ndenze into endiyifunayo mfethu. Ayabhora mana yaphela. Isidalwa mfethu abantu bonke. Sothi isidalwa mfethu. Isidalwa mfethu. Sothi isidalwa. Hayi man isidalwa mfethu isidalwa yaphela. Hamba mfethu. Hamba mfethu. Yaphela. Isidalwa hamba.
emveni kwenyanga ezimbini nje mna. Oy, lento uhlambisa umntwana izitya phayana. Oh, Lento umntwana. ukumeza umntwana ngola hlobo. Mama irongo lento yenzayo. Uthetha ngomntu umntwana. Irongo lento oyenzayo. And lento endiyibone phaya ifana twatse nale endandithe kuwe ndiyivile ngabamelwane. Hayi ke. Uyabona ungaphika nabantu balelani bahlele bengandifuni ukundibona. Nalethi ufuna ntoni phale kitchen? Unento eninzi yokucacisa. Andisafuni kwacacisa into endizokuxelela yona mama inye. Unalethi bengamazi ngoba unalo wela kitchen lonke lixesha mna le didi usekamereni. Uyavala kudala unalethi waba haye phale kitchen. Abuse ba iyabambisa mama. I-abuse ndingakuthatha ndikuphosa emva kwezitshixo. Yo, I-abuse iyabambisa mama. Yo, ndivelele ndincede umntakabawo. Ndathatha umntana kasise engenamntu ndamgcina kakuhle. Enoba kufanele ndithibele ngoba ndiyatsho uba unalethi akathunywanga ndiye kitchen. Yini bantu abangabawo nindenzani? yakho at all. Nindenzani? Miss Madonna, uba ningayazi ihlala ndihleli ngayo ngabamelwane bendawo. Uba ningayazi sihamba naye lo mntana. Ebethuna nihlale Uzopakisha Take your bag. Alihlale phansi sithethe. Masihlale phansi kaloku sithethe. Akhona bamenza isayithetha. Ikhadi. Ndathetha kwendagqiba. Ikhadi ndiyanga Kanjani kaloku nalethi yima masithethe kaloku afana. Masihlale phansi sithethe ndibonisane ukhona ungavisisani kule ndawo. Ndiyacela lento ibe nokungavisisani phakathi. Lento yenzeka ngendlela khani ibeke libheki phansi. Mama hlale phansi sithethe. Unalethi lobe sisizomsa esikolweni. Mama uba ningayazi indlela endihleli ngayo kulelani. Yinto yemihlanga abantu balelani bahlale ungakho ndlela abangabizi ngayo. Ndiyacela please hlale phansi sithethe. leave my way. Ndicela sithethe. Mama leave my way. Andifuni ukube rude kuwe. Ndiyayazi abantu basebakhulumile ndicela kwenzeke iphutha. Sisi ungashiyi ikhadi nje. Sisi oh yini sisifana ndiyacela khani hlale phansi sithethe. Yini awume kaloku sithethe. Khawume sithethe. Ibe khona ungaqondisisi kakuhle kulento. Unalethi zange wahlala kakubi kwasekhapha. Ndiyacela sisinalethi thetha mntana kungoba sowuhamba usuke ekhapha usuwaphi. Kungoba xa nimthatha ekhapha nimsaphi. Ngicela ubuyele endlini mama. Ikhadi ke ngosisi. Ningalishiyi nje lona kaloku unalethi xa nizophinde nimbuyise. Yini sisi? Yini? Yazi ifamily yakho lena. Uzawuya endaweni right uzofike uhlale kakuhle pha uyeva sisi. Uzoyapi? Uzophinde ubuye uze kwi-cousins zakho no-aunt wakho. Ngeli xesha wena uhleli phaya enzabe ndimlungisa u-aunt nee-cousins zakho ubuye sele zi-right. Singayilungisa sisi lento ngosilapho ngakhange kude kwatsho. Awukabikho nto yonakeleyo kulento. Yini mfana ndiyacela. Nalethi shiyeka mntana uyayazi nje indlela esuphethe ngayo ekhapha thina. Shiyeka sisi. Ndiyacela nalethi. Shiyeka. Awunondiyeka sisi ngethethe nomntana kasisi kule game. Ndibonisane naye. Ubunexesha lonke mama. Sisi ndicela undimamele. Yini nalethi mntana mshiyeka nalethi. Shiyeka akho nto zingathethwa. Kwenzeka ntoni? I-cousin yakho ndiyakhumbula ndifika ikhona. Ewe No, sihamba naye. Okay. Okay. Awungakhathazeki asekhaya. Xa sendiphangele hayi. Sokwenza siqiniseke ukuba siyaphinda siyadibana ne. Okay, awuhambe kakuhle. Okay, thank you. Yenzeke kanjani lento? Kaloku mna ndibalinde emveni kwenyanga ezimbini. Khange ndiyicingele ngoba bangafika abantu lento. Andiyazi noba into abantu banendawo abahlala bengena iindaba zekhapha. Uyabona into enzile ma. Into enzile. Ndenze ntoni ngoku mna? Ukuba wena bongafuni ukuthi simhlukumeze ngoba yikho lento nathi sosebenzele endleleni. Abantwana babazothatha Mama yonke into esifunde kuwe. umntwana uthanda makhwenkwe. Ngekho unalethi fuwena ungakhange ufunde. Nanike namamkela nine khapha owafika. Nanike namamkela kuwe mama sifunde kuwe. Sifunde kuwe. Enoxesha ndisemva nasesitofeleni. Ngeli xesha lo mntwana athanda. Sizothenile manje ma. Ngoba phela uyazi ukuthi bekuwuye umuntu osondlayo la ekhaya. Ngaphandle kwakhe ungabulingihlanyele mina. Ungabulingihlanyele. Ndithetha nami nje nami ngicabona noma manthini. Andazi noba ngawuthini esitofeleni. Abantu basebenzahlangana ulezekezayo. Bengithebele wena le mali ngalindo kuhle. Yo! Hayi ke mama mina sizothini ke manje ma? Sizothini nje? Senizothini kantoni?
Ngiyayibona ngonina leno lenina ninzileyo. Senze ntoni? Mama, zange ndikuxelele. Ungawulimi unikhombe kanjalo navuyisa. Okokuqala ungena wena uthetha lapho uthi uyabona senze ntoni. Thina sisengxakini apha. Onaqala nje bafike bathatha unalethi. Wena ungena sosibuza uba siyabona senze ntoni. Yintoni esiyenzileyo? Ukuzokwenzeka yonke le nto apha mama kuyinxa yenu nonke apha futhi. Hayibo, ungandihloleli Vuyisa mna. Undimthathe phana mna unalethi engenamntu. Ndamnika indawo yokuhlala, ndamnika indawo yokulala esinye esiswini. Ubehlala kwabani unalethi lonke ixesha. Uzondiqonda uba sayibona into esenzileyo. Yayiqonda mama lana lena azoya Yo. ukuba kunjani phaya. Ngena lo. Bona amathi yakho ingqondo yenzekile. Yo, abana ngisazi into engizoyenza. Bengiodile izinto zami sesizofika kanjani ngoba ngithembe yona imali kanalethi ukuthi sizobhadala izinto zami. Kona iphutha lenzekile. Ifault yakho manje, ifault yakho. Ndiyayibona nami kona iphutha lenzekile. Sizama umoya ngoba kaloku nendaba yoba sibe sinyuswa nasehlisana ayizosinceda ngantoni. Akunamoya ngantoni. Ayikhingi ukusinceda entweni. Yo. Asibani into ezoyithina lena ngoba kaloku ngoku asesitokufele ndisemva bendithembe yona le mali kanalethi. Yenza ke ndibona. Thixo. Kodwa ndizombuyisa. Unalethi yena akazuhlala pha unamphelo. Ndim ilungelo yanalethi. Unalethi ilungelo lapha kum ndizombuyisa. Yena sadamthatha ngamabhonga ngaka. Ucima sizodla ntoni ekhapha kaloku thina sixhomekele imali kanalethi. Yo, hayi ngaloo ndawo hlekwe elalini. Kowuthiwani? Ndowuthwane elalini ndisemvana esitokfeleni. Ndiqakwe manje uthini ngoku? Ayena uyabuya unalethi. Ukubuya kona uzobuya. Uzawubuya unalethi. Ufanele ndenze indlela ahlale apha.